Gorngv gorngv nyei hoc-dauh gorngv ceix jiez Giduc nyei sin. But I call it to minister. Liuz nor mbuo setv, hnoi nor tipv jiex daaih mbuo setv mbuo nyei hoc-dauh gorngv nangh doqc yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Liuz hnamv daaih mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor mbenc mbuo nyei sienx fim, mbenc mbuo nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yaac hnangv hiuv duqv gorngv mbuo yietv buangh zuqc nyungc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo maaih zuqc mv dauh nangh doqc daaih zoux jauv daaih nyauv taux mbuo nyei maengc, nyauv taux mbuo nyei sienx fim, bun mbuo hnyouv namx maiv maaih qaqv ceix ninh nyei jiu-baang oc. Liuz nor ih hnoi mbuo mangc mbuo hoc-dauh ceix jiez Giduc nyei sin. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem E^fe^so Sou 4 zaang 11 yiemc. Ok, E^fe^so Sou 4 zaang 11 yiemc, la'zinh yiemc yiemc ninh mbuox mbuo gorngv, He gave some to be apostle and some prophet and some evangelist and some shepherd or pastor and teachers for the perfecting of the saint, to the work of serving, to the building up of the body of Christ. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin oc. Ih hnoi nyei mbuo hoc-dauh mbuo se duqv yiem naaiv daaih oc. E^fe^so Sou 4 zaang 12 yiemc naaiv. Liuz hnamv daaih norm yiemc mv borqv Ging-Sou naaiv mbuo haaix dauh duqv haiz jiex nyei, yie duqv gorngv jiex nyei, mv baac mbuo gorngv mingh deic-bung ndau oc. Ging-Sou naaiv mbuo doqc nor yietc yiemc yiemc mbuo gorngv mingh camv bung ndau nyei oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei jienv nyei oc, ninh key verse, mbuo mangc gaax oc, key verse naaiv mbuo mangc gorngv ceix jiez Giduc nyei sin oc, mbuo ceix jiez Tin-Hungh nyei jiu-baang naaiv oc. Mbuo mangc taux, mbuo hoqc taux oc, the scripture are clear. God has given to each of us, His children, a ministry, and it is our responsibility to ceix jiez Giduc nyei sin. Hnangv mbuo zanc mbuo duqv doqc jiex Ging-Sou, mbuo duqv doqc yienx deix Ging-Sou nor, yiemc Ging-Sou nor, mbuo duqv buatc oc, cing-cing mengh mengh baeqc baeqc bun mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh ninh bun mbuo yietc dauh, mbuo ninh nyei naamh nyouz, mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, mbuo dauh dauh ndaam nzengc nzaangc jaax mienh. Ninh bun ziangx zingh nyeic mbuo, mbuo ganh maaih mbuo ganh zingh nyeic, yietc dauh maaih yietc dauh nyei zingh nyeic, yietc dauh yietc dauh maaih yietc dauh nyei qaqv, yietc dauh yietc dauh maaih yietc dauh banh zeic, ceix jiez ninh nyei jiu-baang, ceix jiez ninh nyei sin oc. There are many of us who wants God to use us to ceix jiez Giduc nyei sin, but some others do not want to be a part in their life and have any ministry about in the body of Christ oc. Mbuo maaih mienh camv nyei yaac maaih mienh zoqc nyei fih hnangv nyei. Dauh dauh oix longc mbuo nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, mbuo ceix jiez Giduc nyei sin. Mv baac mbuo yaac maaih deix mbuo mv oix oc, mv oix maaih buonc caux jienv Tin-Hungh zoux gong, mv oix maaih buonc caux jienv Tin-Hungh ceix jiez ninh nyei sin, ceix jiez ninh nyei jiu-baang oc. We must be encouraged and hungry to find our places and ministry and move forward in ceix jiez Giduc nyei sin. We must be inspired by the Holy Spirit to stand up, step out, and move forward. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc maaih jorm hnyouv nyei, maaih jorm hnyouv nyei yiem mbuo nyei sienx fim, maaih jorm hnyouv nyei yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc yaac oix zoux jienv Tin-Hungh nyei gong. Mbuo haaix zanc yaac oix lorz taux buatc mbuo nyei gong se yiem Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong naaic yiem haaix. Mbuo haaix zanc yaac lorz jienv mingh zimh jienv mv dorh jauv mingh. Liuz mbuo se dangh haih ceix jiez mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei sin. Mbuo se dangh maaih qaqv oc. Mbuo se dangh maaih qaqv. Mbuo yaac bun dauh Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei qaqv, gunv jienv mbuo nyei sienx fim, gunv jienv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo haih souv duqv wuonv zoux Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo haih zoux duqv mingh yaac haih mingh, haih zoux duqv mingh, haih ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu mingh oc. It is God's will and desire for us to be a living, functioning member of His body, which is the church. Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei mauv yiem mbuo nyei maengc. Ninh oix mbuo longc mbuo norm maengc, mbuo maaih jienv qiex, mbuo maaih maengc ziangh jienv naaiv. Ninh bun ziangh hoc mbuo ziangh jienv naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv. Ninh oix bun mbuo longc mbuo nyei maengc, longc mbuo mv deix i jieqv saux, mv deix i jieqv buoz, daaih caux jienv ninh juangc jienv ninh caux ninh zoux gong, ziangh jienv yiem jienv ninh, longc ninh daaih benx mbuo nyei nzungh, longc ninh daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, caux jienv ninh ceix ninh nyei jiu-baang, ceix ninh nyei sin oc, ceix jiez ninh nyei sin. Naaiv se mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Hnangv gorngv mbuo longc ninh daaih zoux mbuo gorn-ndoqv, mbuo longc ninh daaih zoux mbuo nyei nzungh, mbuo norm ndiangx-waac, mbuo mv dauh mienh ziangh jienv ninh, zuangx jienv ninh nor, Mbuo norm liemh-nquaah cuotv biouv, haih nqoi biangh cuotv biouv oc, maaih fuqv zoux duqv cuotv caux ninh ziangh jienv. Maiv gorngv ninh paaiv zingh nyeic bun mbuo daaih, mbuo mv oix zoux ninh nyei gong, mbuo mv oix muangx ninh nyei waac, mbuo mv oix maaih buonc caux jienv ninh zoux ninh nyei gong mingh, mbuo daaih mv haih maaih fuqv, mv haih ziangh biouv, mv haih nqoi biangh oc. Mbuo nyei nquaah daaih benx daaih daic jienv mingh hnangv, mbuo mv dauh mienh daaih daic jienv mingh, zoux mv cuotv hnyouv hnangv oc. God has called us. God has placed His hand on our life, drew us to Himself, drew us to Him, and placed His Spirit in our life, in us, in our heart. Tin-Hungh duqv njiec tin-dorngh daaih, ninh duqv njiec naaiv baamh gen daaih, ninh daaih lorz mbuo, ninh heuc mbuo nzuonx lorz ninh, ninh ken jienv mbuo, ninh daaih lorz mbuo, ninh oix bun mbuo nitv fatv ninh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Ninh oix bun ninh nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc, bun mbuo zoux duqv cuotv oc, benx ninh nyei mienh, bun mbuo duqv benx ninh nyei mienh oc. Ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh nyei mauv hnangv naaiv, ninh nyei eix hnangv naaiv. The most important decision anyone can ever make is to receive Christ as their Lord and Savior. The second is to discover the will, God's will for their life, and do it. Jienv jiex bun mbuo dauh dauh baamh mienh, yiem naaiv baamh gen nyei mienh, jienv jiex bun mbuo dauh dauh baamh mienh, mbuo zuqc hiuv duqv zaangc Ziouv Yesu naaic haaix dauh. Mbuo dauh dauh mienh jienv jiex bun mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zaangc Ziouv Yesu yaac oix zipv ninh daaih zoux mbuo Njoux Ziouv. Naaiv se jienv jiex bun mbuo nyei baamh mienh dauh dauh zungv. Se hiuv jienv jiex bun mbuo dauh dauh mienh zungv, weic zuqc mbuo duqv zipv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh hnamv, mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh kaux, mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv, mbuo nyei maengc maaih lamh kaux, weic zuqc mbuo duqv zien nyei yietc dauh Njoux Ziouv benx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc jienv jiex yiem mbuo bun mbuo baamh mienh, da'nyeic nyungc jienv jiex bun mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh, mbuo duqv hiuv liuz Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, mbuo duqv longc ninh daaih gunv taux mbuo nyei maengc, mbuo duqv zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, gunv taux mbuo nyei luonh, gunv taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo duqv zipv ninh daaih zoux mbuo Njoux Ziouv liuz, mbuo zuqc mangc gaax ninh nyei eix oc, ninh nyei will naaic, hiuv mbuo, what is God's will for me oc? Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix bun yie zoux hnyouv. Mbuo lorz buatc, mbuo zimh lorz buatc, mbuo hiuv daaih, mbuo zuqc gengh oix zuqc zoux jienv mingh, ei jienv ninh nyei eix zoux jienv mingh, ei ninh nyei gong ninh paaiv bun mbuo nyei gong, mbuo zuqc zoux jienv mingh. Naaiv jienv jiex bun mbuo oc. So many Christians drift along from year to year, from weeks to week, from months to month, and never using their gift and ministry, never seeking to discover what God had given to them. Mbuo sienx daaih lauh oc, mbuo sienx daaih lauh nyei mienh, maaih deix ga'naaiv sienx daaih mv lauh, maaih deix sienx daaih duqv 30 hnyangx, 50 hnyangx, 60 hnyangx, maaih sienx daaih 2 hnyangx, maaih sienx daaih duqv 5 hnyangx oc. Mv baac mbuo maaih deix daaih taux naaiv mbuo sienx jienv Yesu hnangv. Mbuo laengz ninh zipv ninh zoux mbuo Njoux Ziouv hnangv. Mbuo daaih zoux leiz-baaix hnangv oc. Mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi daaih zoux leiz-baaix, yietc hnoi tipv yietc hnoi tipv jiex daaih zoux leiz-baaix, yietc hnoi tipv benx yietc hlaax nyieqc, yietc hlaax nyieqc benx yietc hnyangx, yietc hnyangx benx 10 hnyangx, 10 hnyangx nyei nzipv jienv mingh, nzipv jienv mingh oc. Mv baac mbuo naaiv mbuo oc, mbuo naaiv mbuo zimh mangc gaax, mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo naaiv mbuo zimh mangc gaax, Ziouv Yesu oix mbuo zoux hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zimh lorz deix jauv mingh. Mbuo zimh lorz ga'nyungc diex nyungc jauv mingh oc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zimh lorz mangc gaax haaix nyungc daaih puix daaih zoux duqv horpc nyei hnyouv, yie zimh lorz deix jauv mingh. Zoux mbuo nyei hnyouv gengh youh oc, mbuo zoux mbuo nyei maengc gengh youh, yie zimh deix jauv puix nyei hnyouv jienv mingh hnangv. Mbuo mv zimh mv lorz Tin-Hungh mbuo Zaangc Diex Ziouv nyei hnyouv mingh. Mbuo mv lorz jienv ninh eix mingh oc. Liuz mbuo sienx jiex hnoi jiex jiex hnoi, mbuo ndaam mingh sienx Yesu mienh mv baac mbuo mv za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv za'gengh ei jienv ninh eix zoux, mbuo mv mangc gaax, zimh mangc gaax ninh paaiv ninh gong bun mbuo, mbuo zoux mv zoux. We are all ministers. Mbuo dauh dauh se zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. We have been called to serve God. Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Tin-Hungh ninh benx mbuo Ziouv daaih, ninh bun mbuo oix mbuo fu-sux ninh. Mbuo dauh dauh se fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo dauh dauh se zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Mbuo dauh dauh se Tin-Hungh nyei bou. We have a ministry to fulfill. We are the people of God. Mbuo maaih mbuo nyei gong nyei, mbuo zuqc zoux mbuo nyei gong, mbuo zuqc zoux taux ziangx mbuo nyei gong. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo se Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo se Zaangc Diex nyei mienh. Mbuo se mbuo nyei Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo se ninh nyei mienh oc. We might feel that we do not have a ministry or any gift or talent that God can use. If we believe that, then it is a stumbling block on our ministry. Weic deix baav ziangh hoc mbuo hnamv taux, ih zanc mbuo zungv hnamv taux, mbuo zungv hiuv taux, mbuo ganh bieqc hnyouv taux, mbuo ganh nduov taux mbuo nyei, mbuo ganh nduov zuqc mbuo ganh nyei hnyouv gorngv, Yie maiv hnyouv gong zoux. Tin-Hungh maiv hnyouv gong zoux, maiv hnyouv gaax gong bun yie zoux. Tin-Hungh maiv hnyouv gaax zingh nyeic bun yie. Yie maiv hnyouv zingh nyeic oc. Yie maiv hnyouv qaqv haih ceix Tin-Hungh nyei gong, haih zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Maiv hnyouv qaqv, maiv hnyouv gaax cong-mengh, maiv zoux haaix nyungc oc. Tin-Hungh nyei gong naaic yie fungc haih zoux, maiv zoux haaix nyungc oc. Mbuo ganh dorh mv deix jauv daaih nduov mbuo nyei hnyouv. Hnangv gorngv mbuo dorh mv deix jauv daaih nduov zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo dorh mv deix jauv daaih bieqc taux mbuo m'nqorngv-famv, bieqc taux mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux bun cing mbuo buatc hnyouv, bun cing mbuo bouh dongh norm domh la'bieiv an jienv mbuo nza'hmien. Domh la'bieiv hlo an jienv mbuo nza'hmien. Mbuo ganh ga'civ norm laaz da'hlang nyei an jienv torngv jienv mbuo, mbaeqc jienv mbuo, maiv zoux Tin-Hungh gong, nyorng maiv jiex, jiuc maiv dongz norm domh la'bieiv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo hnamv naaiv nor, hnangv jangx mbuo doqc yietc Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh ninh seix mbuo, ninh heuc mbuo nzuonx daaih. Mbuo qiemx nyei zingh nyeic, mbuo gorqv-mienh maaih mbuo gorqv-mienh nyei zingh nyeic. Mbuo qiemx zuqc nyei qaqv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei qaqv. Mbuo nyei gong, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong oc. Mbuo yietc dauh dauh mienh nyei gong fih hnangv. Mbuo yietc dauh dauh mienh nyei zingh nyeic fih hnangv. Mbuo yietc dauh dauh mienh nyei cong-mengh fih hnangv. Mbuo yietc dauh dauh mienh nyei qaqv fih hnangv. Mv baac yietc nyungc fih hnangv nyei, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh paaiv mv deix gong bun mbuo zoux weic ninh oc, zoux weic ninh, ninh nyei gong mbuo zoux weic ninh, zoux weic ninh nduqc dauh hnangv. Understanding and knowing that we all have been called to love Him, worship Him, and serve Him is the foundation of being used by Him. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo bieqc hnyouv taux, mbuo laengz zipv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo yaac laengz hiuv gorngv mbuo zipv taux gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, yie ceng baaix mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Yie bun nyei maengc ninh, ih zanc ninh bun jienv maengc, ih zanc nyei baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, yie bun nyei maengc ninh longc norm maengc, longc mv jieqv zaux, longc jieqv buoz, longc norm mbienc daaih mingh zoux ninh nyei gong. Naaiv se mbuo duqv gomv wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo gomv daaih se gorngv mbuo fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mv norm gorn-ndoqv naaiv wuonv haic bun mbuo oc. Mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo zuqc hnangv nor gomv daaih. Mbuo mv zeiz gorngv gomv mbuo nyei gorn-ndoqv gorngv yie maiv qaqv, yie maiv bun zeiz, yie zoux mv cuotv. Mbuo gomv norm gorn-ndoqv, gomv, mbuo dorh norm, dorh mv deix jauv zoux mbuo gorn-ndoqv nor, mbuo daaih za'gengh zoux mv cuotv nyei oc. The primary purpose of our life is to worship God. But too much of our worship is usually self-centered. It's usually about us, revolve around us. Mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv hiuv. Mbuo daaih naaiv mbuo longc gorngv mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo longc daaih, mbuo zuqc zunh kuv fienx, dorh ninh kuv fienx zunh gormx lungh ndiev mingh, bun dauh dauh duqv hiuv taux ninh en bun mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo nyei maengc maaih camv, maaih camv, maaih ziangh hoc camv. Mbuo mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo zorqv mv deix naaiv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, hietv go leih go mbuo mingh. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux. Mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux, mbuo hanc haaix nyungc jauv, mbuo mingh zoux haaix nyungc jauv aqv, bun douh mbuo ganh duqv longx oc. Mbuo mv za'gengh ceng Tin-Hungh, mbuo mv za'gengh fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. God has called us all to be ministers and has called some to be leaders. There is no unemployment in God's kingdom. God has a work for each one of us. Tin-Hungh ninh paaiv sienx gong bun mbuo. Mbuo dauh dauh zoux ninh gong mienh mbuo hiuv ziangx naaiv mi'aqv. Mbuo dauh dauh mbuo qiemx zuqc nyei zoux nyei nyungc gong mingh bung ndau, Tin-Hungh bun ziangx zingh nyeic mbuo ganh hiuv mi'aqv. Tin-Hungh nyei deic-bung, Tin-Hungh nyei lungh ndiev, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo mv gorngv mbuo maiv hnyouv gong zoux naaic, mv maaih. Mbuo mv zeiz haih gorngv cuotv joux waac, mbuo maiv hnyouv gong zoux oc, mv maaih. Mbuo mv haih gorngv cuotv. Gorngv Ziouv zoux mbuo nyei Tin-Hungh nor, mbuo mv haih gorngv joux waac cuotv. Mbuo hiuv duqv gong camv gorqv oc, gong mienh zungv gaux hnangv. Gong mienh zungv gaux hnangv, Tin-Hungh paaiv ziangx gong bun mbuo. Mbuo mv zoux mbuo nyei gong, mbuo mv longc mbuo zingh nyeic mbuo Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei zoux mbuo nyei gong naaic, mbuo haih zoux cuotv nyei. Maaih hnyouv ga'naaiv mueiz mbuo daaih mv zoux nyei, mbuo daaih zoux mv cuotv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh, ceng Tin-Hungh nyei mienh oc. We will give to God our gift, our ability, our desire, and our ministry so that we could ceix jiez Giduc nyei sin. Mbuo zuqc longc, oix zuqc longc Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo baaux nzung, bun mbuo maaih sing-qiex, mbuo gengh longc mbuo sing-qiex daaih ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo maaih mbuo nyei zingh nyeic haih daux gaux, mbuo gengh oix zuqc daux gaux weic mbuo jiu-baang, daux gaux weic mbuo nyei hmuangv-doic, daux gaux weic naaiv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic, Daaih zoux leiz-baaix, mbuo maiv haih daux gaux, mbuo mv cuotv zuangx, mbuo daaih naaiv zueiz jienv naaiv zoux leiz-baaix, mbuo daaih naaiv caux jienv gapv zengv benx norm sin ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh bun mbuo banh zeic. Mbuo nyaiv haic mbuo gorngv waac, maiv cong-mengh gorngv waac fai ni? Hnangv Mose oc, Mose gorngv ninh maiv cong-mengh gorngv waac mienh ni, gorngv waac mbiaangc mienh ni. Mv benx nyungc oc. Mbuo mingh nziaauc mienh, mingh nziaauc mbuo jiu-baang doic, nziaauc mbuo muoz-doic, ninh mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, fai ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo mingh nziaauc ninh mbuo. Fai mbuo yiem ndau laangz, mbuo zoux mbuo nyei seiv longx nyei bun ninh mbuo duqv buatc, bun mbuo nyei fiem-fingx longx nyei bun ninh mbuo buatc, bun Tin-Hungh fiem-fingx cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv buatc. Naaiv se mbuo nyei gong zingh nyeic, mbuo bun mbuo oc, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic dauh dauh mienh mv fih hnangv, mbuo dauh dauh mienh mv fih hnangv. Mbuo hiuv duqv mbuo zingh nyeic hnyouv nyei, mv baac mbuo oix longc daaih zongc daaih ceix Tin-Hungh nyei sin fai mv longc, oix longc daaih ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang fai mv longc, mbuo oix longc daaih ceix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc fai mv longc. We have been called to sow our whole life into ceix jiez Giduc nyei sin and zunh kuv fienx gormx lungh ndiev. Hnangv nor mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun mbuo, bun cing mbuo hiuv duqv mi'aqv. Ninh njiec daaih lorz mbuo, ninh njiec daaih hnamv mbuo, ninh njiec daaih heuc mbuo zoux ninh nyei mienh mi'aqv. Hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv gorngv zeiz nyei oc, ninh njiec daaih ninh zoux ninh gong gaengh siangx, ninh zuqc nzuonx faaux tin-dorngh mingh oc. Hnangv nor ninh bun mbuo mv deix gong naaiv mbuo zuqc ceix jiez, mbuo zuqc hnangv ninh nor ceix taux jiex ninh nyei jiu-baang, ceix taux jiex ninh nyei sin. Liuz mbuo dorh jienv ninh kuv fienx zuqc zunh taux gormx lungh ndiev. Wuov zanc ninh njiec daaih yiem norm dorngx hnangv oc, njiec taux norm dorngx hnangv, mv baac meih zanc naaiv maiv caux norm dorngx, meih camv dauh mienh, ninh haiz Ziouv Yesu norm mbuox, mv baac ninh mv bieqc hnyouv taux oc, mv bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu nyei en, Ziouv Yesu nyei hnamv haic bun ninh mbuo. Mbuo zuqc longc mbuo nyei maengc. Mbuo maaih nyei cong-mengh haaix nyungc zoux mbuo zuqc zoux daaih, haih mingh duqv taux deix nor, haih bun duqv taux nor, bun ninh hiuv duqv taux oc. Hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Remember the very first call to the very first disciple. Come follow me and I will make you a fisher of men. Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Mbuo jangx duqv mv deix waac fai? Mv deix waac naaiv dongh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo njoux Ziouv Yesu, ninh mbuox ninh nyei sai-gorx, ninh heuc ninh nyei sai-gorx gan ninh wuov, ninh gorngv mv deix waac, meih mbuo gan yie oc, yie njaaux meih mbuo lorz mienh. Fih hnangv nyei hnangv nor, Tin-Hungh ninh njiec naaiv baamh gen ninh heuc mbuo dauh dauh zungv, mbuo daaih gan yie oc, mbuo daaih benx nyei mienh oc, mbuo daaih lorz yie oc. Liuz ninh paaiv mbuo zuqc zunh ninh kuv fienx gormx lungh ndiev, ninh njaaux mbuo lorz mienh oc, lorz mienh nzuonx daaih zoux ninh nyei mienh oc. Naaiv se mbuo nyei gong. So many of us in the church today are unaware of the potential in our life. God wants us to know our ministry and use our gift and passion for His glory. Mbuo nyei maengc, mbuo ganh mangc piex mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ganh mangc piex mbuo ganh nyei qaqv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo ganh mv oix zoux oc, mbuo ganh mangc piex mbuo banh zeic, mbuo ganh mangc piex mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo naaiv. Mbuo gorngv, O, yie daaih mv maaih zingh nyeic, yie daaih mv maaih qaqv, yie daaih mv haih zoux haaix nyungc, mv maaih cong-mengh, mv maaih haaix nyungc oc. Nyungc mbuo gorngv bun cing mbuo hnyouv, bun cing mbuo gorngv mbuo Zaangc Diex mv maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz nyei Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv mueiz nyei Ziouv oc. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh bun deix zingh nyeic mbuo buatc mv maaih haaix nyungc mueiz ni, mv สำคัญ ni, mv jienv ni oc, mv jienv daaih zoux mv cuotv hnyouv ni. Hnangv nor mbuo Tin-Hungh daaih zoux mv cuotv hnyouv, zoux mv cuotv hnyouv Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv nor zoux nor mbuo zoux hnyouv, mbuo hnamv dorngc, mbuo zoux dorngc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv taaih ginx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv sienx mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo mv fu-sux ninh, mbuo mv muangx ninh, mbuo daaux nzuonx daaih gorngv, mbuo daaux nzuonx daaih gorngv naaiv hnangv. Hnangv nor Tin-Hungh ninh bun mbuo oix zuqc sienx, gengh sienx ninh, oix zuqc gengh kaux ninh, oix zuqc gengh muangx jienv ninh nyei waac, oix zuqc ceix jiez ninh nyei sin yiem naaiv baamh gen. Ninh mv yiem baamh gen naaiv, ninh zuqc longc ninh nyei banh zeic ninh bun mbuo naaiv, nyei zingh nyeic bun mbuo naaiv, mbuo zuqc longc daaih ceix jiez ninh nyei sin, ceix jiez ninh jiu-baang oc, ceix jiez ninh nyei mbuox, bun ninh mbuox duqv njang-laangc nyei liuz, bun mbuo gengh maaih jorm hnyouv nyei, maaih qaqv nyei yiem mbuo nyei sienx fim, maaih qaqv nyei yiem mbuo nyei maengc, maaih qaqv nyei yiem mbuo lingh wuonh, bun mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo yietc dauh yietc dauh maaih mbuo nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Mv baac mbuo maaih yietc dauh Ziouv, Ziouv Yesu. Mbuo maaih yietc dauh Ziouv, Ziouv Yesu. Mbuo maaih yietc norm sin, mbuo maaih yietc norm jiu-baang. Mbuo zorqv yietc dauh mienh, yietc dauh mienh zingh nyeic daaih ceix jiez norm jiu-baang hnangv, ceix jiez norm sin hnangv oc, ceix jiez yietc dauh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox hnangv, bun ninh mbuo duqv njang-laangc hnangv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo jangx jienv oc, mbuo zuqc mbuo nyei maengc, Tin-Hungh ninh heuc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei mienh, weic zuqc ninh qiemx zuqc mbuo. Ninh qiemx zuqc mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh oix benx mbuo nyei Ziouv. Ninh aengx qiemx zuqc mbuo mingh zunh ninh nyei kuv fienx, bun dauh dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev, dongh mienh gengh hiuv duqv ninh wuov deix, mienh za'gengh gengh hiuv duqv ninh hnamv wuov deix oc, bun ninh mbuo duqv hiuv duqv ninh, yaac duqv zipv ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv ceix jiez Giduc nyei sin. Mbuo jangx jienv oc, mbuo yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei zingh nyeic, mbuo zuqc ceix daaih jiex mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei sin oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo zungv.